Taha, tolu. ʻIkai makupusi ʻe he ʻatamai ʻa e melino mo e ʻofa ʻo ʻUhani, kae lahi ʻaupito pē hono masani ʻa e fakaofoʻia ʻene tau Tuku ke fanongo ʻa māmani kotoa, ʻo haʻu ki he Tamai ʻia Kalaisi, fakamālōʻia ʻene ʻofa lahi. Mālō, tuku ange e faingamālie ko eni ki he kau talavou ʻa Vainī ke nau ʻoatu ha ngaahi hiva. Mālō. ʻE Sihova, fanongo mai ki he lotu ʻoku fai, he ʻoku ou kei vaivai, ka ʻoku ke mālohi. ʻE Sihova, fanongo mai ki he lotu ʻoku fai, he ʻoku ou kei vaivai, ka ʻoku ke mālohi. Lafiafi mai hoku ʻEiki, faʻu hoku ʻalunga, te u malu pē ʻi ho kapaka, he ko koe hoku tauhi. Lafiafi mai hoku ʻEiki, faʻu hoku ʻalunga, te u malu pē ʻi ho kapaka, he ko koe hoku tauhi. ʻO kakapuʻi, ʻo kakapuʻi ʻa e fili. Lafi mai. ʻEiki ke lafi mai. Te u malu, te u teiteki, he ko koe hoku taki. ʻO kakapuʻi, ʻo kakapuʻi ʻa e fili. Lafi mai. ʻEiki ke lafi mai. Te u malu, te u teiteki, he ko koe hoku taki. ʻE Sihova, ko homau ʻEiki, ʻoku lelei ho huafa. ʻIkai ʻIkai ha taha ʻe toe tatau he ko koe ko ʻofa. Te u falala ki ho founga he ko koe ʻa e hūfanga. ʻE ʻikai ha toe talaʻaki ʻa koe, Sihova, ʻo ka kapuʻi au. Lafi mai, ʻEiki, ʻe ʻikai te u teiteki, he ko koe ʻoku taki. ʻO ka kapuʻi au. Lafi mai, ʻEiki, ʻe ʻikai te u teiteki, he ko koe ʻoku taki. ʻO ka kapuʻi au ʻe he fili. Lafi mai, ʻEiki, ke ke lafi mai. Te u malu, te u teiteki, he ko koe ʻoku taki. ʻO ka kapuʻi au ʻe he fili. Lafi mai, ʻEiki, ke ke lafi mai. Te u malu, te u teiteki, he ko koe ʻoku taki. He ko koe ʻoku taki. He ko koe ʻoku taki. He ko koe ʻoku ʻEiki. He ko koe ʻoku ʻEiki. He ko koe ʻoku ʻEiki. Fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai nofo noa e tēvolo te ne feinga ke ne kāpui ʻa kitautolu, kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻEiki. ʻĒmeni ki ai. Ko e kole atu pē heni, fakamolemole, fakatokangaʻi ange kau Vavaʻu, ko hoʻomou hiva ʻi he faʻahi ko ē, Lōtolu ko loto. Ko e kau fakafofonga, kātaki ʻi he faʻahi ko ē. Pea ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ko ena ʻoku kei ʻi tuʻa, kātaki lava mai ki loto ni, tau kau fakataha he hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Tau fakaʻamu pē ke mou ʻi heni ʻi he loto fiefia, ke tau tali ʻa e ngaahi koloa folofola ʻo e efiafi ni. Mālō. Hohaʻa ʻa e kau ākonga he fononga ʻoku nau fai. Houʻeiki mo ʻalotāmaki, ka ne mohe pē ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai nai te ne tokanga, he ʻoku tau ilifi. Neongo ʻene fehuʻi ko e hā ʻoku siʻi ai ʻenau tui, naʻa ke lotu mo pikikia he kokoto, fakaʻā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. ʻIloʻi hoʻo leʻo, hiva fakafetaʻi, fakaʻā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. ʻIkai ha toe fakatokanga ki he pole kuo ke foua. ʻIkai ʻilo ha kalofanga, ʻamanaki ʻe nehenoa. Fanuhia ʻa hoʻo moʻui ʻi he faingataʻa. Tangi moʻui ki he ʻEiki, pea ʻoua naʻa ke foʻi. Naʻa ke lotu mo pikikia ʻi he tokotonu, fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. ʻIloʻi hoʻo leʻo, hiva fakafetaʻi, fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. Neongo hoʻo haʻa ʻoku ne mohe nonga ʻi he fuʻu haʻahaʻa ʻo natula, ka ke fiemālie pē he ko ʻene founga, ʻi hono leʻo te ne lea pea ʻe ngata. He naʻa ke lotu mo pikikia ʻi he tokotonu, fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. ʻIloʻi hoʻo leʻo, hiva fakafetaʻi, fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. Fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. Fakahā ʻe hoʻo tangi ʻe ʻEiki. Talitali lelei atu e hiva lōtolu, fakafiefia e vakai atu kuo mou maau mai ki fale ni. Vavaʻu teʻeki ai ke nau lava mai, ʻoku ʻikai ke ʻilo mahalo naʻe fuʻu lahi ʻenau maʻu meʻatokoni. Ka ko e fakamanatu atu, ka kuo ha Vavaʻu ʻi tuʻa, ko homou nofoʻanga e kātaki, kau delegates, tafaʻaki ko e fakamolemole. Pea ʻoku ou talitali lelei atu ʻa kimoutolu kotoa pē ne toki lava mai ki fale ni. Fakaʻamu pē ʻoku kei heni e loto hangamālie ke tali e koloa folofola ʻo e efiafi ni. Pea mou malimali mai, ko ia, fakalata. Ke tau talitali e hiva ʻa e Potungāue Talavou ʻa e Siasi ʻo Vaini, ko ia. Ko kimoutolu ko ena ʻoku kei tuʻa, kātaki, fakaafeʻi atu ke mou kātaki mai ki fale ni. Mālō. Kātaki, ko e kiʻi fakamanatu atu. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke kiʻi faingataʻaʻia pe ʻoku ongoʻi fokoutua, ʻi tuʻa heni, ʻoku ʻi ai e kau neesi mo e kau toketā. Kātaki hake pē ki tuʻa hē, ke nautolu talatala ki ai, ʻo kapau ʻoku ke faingataʻaʻia. ʻOua ʻe hoko eni ke ke kumi kalofanga ai ke ke hola koe ki fale mohe ʻo mohe. Kātaki, tau kau fakataha ʻi he ouau ʻo e efiafi ni, ʻuhinga pē eni kiate kinautolu ʻoku ongoʻi faingataʻaʻia ʻaupito, ko kinautolu eni ʻoku nau nofo pē ko eni tuʻa ko eni. Mālō. Sihova, manatuʻi au ke ke ʻaʻahi mai kiate au. ʻaki hoʻo fālahi mo hoʻo fakamoʻui, Sīsū, manatuʻi au. Sihova, manatuʻi au. Ke ke ʻaʻahi mai kiate au, ʻaki hoʻo fālahi mo hoʻo fakamoʻui, Sīsū, manatuʻi au. Kapau ʻe hala ʻeku laka, pe ʻikai feʻunga hoku ʻofa, ka u afe pē ʻi ho hala, pe te u hē ʻi mamahi, Sīsū, manatuʻi au. Kapau ʻe hala ʻeku laka, pea ʻikai feʻunga haʻaku ʻofa, ka u afe mei ho hala, pe te u hē mei ho mamahi, Sīsū, manatuʻi au. Sihova ē, Sihova ē, Sihova ē. Hoko ko e makatuʻu. Sihova ē, Sihova ē, Sihova ē. Hoko ko e makatuʻu mo ʻeku, Sīsū mana. Hoko ko e makatuʻu mo ʻeku fiefia. Talitali lelei Kavamoli Maʻafu. Fakafiefia hoʻo faingamālie ka ke meʻa mai he efiafi ni, tau kau fakataha. Pea ʻoku ou kei fakaafeʻi atu ai pē ʻa kimoutolu ʻoku kei tuʻu holo ʻi tuʻa, kātaki ka mou lava mai ki Saione, ke tau kau fakataha ʻi hono fanongoa e pōpoaki hiva ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku fakamanatu atu pē kapau ʻoku ke kau he kau fakafofonga, kātaki lava mai ki he tafaʻaki ko ē. Ko e hiva ʻa Lōtolu, Lotoni, Vavaʻu he tafaʻaki ko ē. Ko ia, kātaki ka mou fakamāʻopoʻopo mai pē. Mālō. taimi mo hono ngaahi pole. Ko hai ʻe faʻa tuʻu ke ʻuli fohe? ʻI ha kuonga fonu faingataʻa, honge lelei e fononga ʻanga, ka neongo ʻEiki siʻete taʻetau. Ka ke meʻa ngāueʻaki pē au. Poto kuo hili ne fonu ʻaloʻimata. Kae fakafofonga ʻia koe hoku fakanonga. ʻEiki ko e ipu. He ko e ipu mafofoa, ka ʻikai hano toe ʻaonga. Kae fakafetaʻi ko koe ʻa e tufunga. Ke ke toe fakafuo mongaʻi au. Ke ta vakavakaua mo koe maʻu pē. ʻEiki, telia naʻa ku toe hē. Koeʻuhi mo ngaohi ʻeku moʻui, ke u hoko ko Talitali lelei kimoutolu, mou toki lava mai ki fale ni. Fakaʻamu pē ʻoku tau loto tatau he fiefia he efiafi ni ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama. Ko ia, one more. Toe kole pē ki he kau hiva ke nau ʻomi atu e foʻi hiva ʻe taha, ko ʻetau talitali pē ka ʻoku meʻa mai ʻetau houʻeiki. ʻOua te mou foʻi leva. Ē? Ko ia, mālie e lōtolu. Ko ia, ko hono ʻai ʻoku ʻai e lōtolu. Vavaʻu, tō lalo tama Vavaʻu he efiafi ni. Ko ia ʻoku ou kei kole atu pē kimoutolu ʻoku kei ʻi tuʻa, kātaki mai ki fale ni, kei ʻatā ʻaupito pē ʻUsea, mou kātaki mai ki fale ni ke tau kau fakataha. Kiʻi hivaʻi mai ange pē kupu ʻuluaki ko e 325. ʻAi hiva ko eni. Ko e ʻofa, ua, tolu. Ko e ʻofa, ko e tuʻunga ʻo e fiefia kotoa. ʻA e ʻofa hangē ko e ʻOtua ki he kakai kotoa. Mālō. Pea kole atu ai pē kātaki, moutolu ʻoku fononga holo he kauhala tafaʻaki ko ē, ka meʻa mai ʻetau houʻeiki kātaki fakatakai he tafaʻaki ko ē. Kei fai pē ʻa e fakaʻapaʻapa, mālō. Ko e ui eni kiate koe mo au, te ke pole nai ke ke ʻalu, ke ke tokoni ki ha tui vaivai, fakahā ki ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ke ʻafioʻi ʻeku taʻetau, ka ʻoku ke kei ui pē au. ke tokoni mai pē ka faingataʻa, ke ʻoua te u ilifia. ʻEiki fekau au. Fakamālō ki he Potungāue Talavou ʻa e Siasi Vaini, ʻe fakahoko e hiva he efiafi ni. ʻOku ou kole atu pē ke kiʻi fakaʻataʻatā mai muʻa e tafaʻaki ko Vavaʻu, ko eni kuo nau tau mai. Mahalo pē naʻe matangia e folau, ka ko eni kuo nau tūʻuta lelei mai. ʻE fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ʻoku kei tuʻa, kātaki mou lava mai ki fale ni. Kātaki ko e meʻa mai pē ʻetau houʻeiki, pea te u fakaafeʻi atu ke mou kātaki hake ki ʻolunga, ke tau fakaʻapaʻapa ki ai. Ka kimuʻa ʻe tuku muʻa ke tau hiva mai he fika 65. 65, talitali ai pē, ʻoku ou tui pē kuo mei maʻu mai. Te u ʻalu au, ua, tolu. Te u ʻalu au mo Sīsū pē, muimui ai ʻo ʻikai toe. Te ne fakafiaʻaki ha hala totonu. Te ne taki ka muimui fononga pea mo e ʻEiki. Te ne puke hoku nima ke u hema. Kātaki, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou siʻi tā atu ai ke tauhi mai ki he taimi. Kiʻi ʻāʻā mai ʻoua ʻe mohe leva. Kupu ua. Neongo ka, ua, tolu. Neongo ka tō ha matangi, ko Sīsū pē ʻa e taki. Ka tuʻu hake ʻa e fili, Sīsū pē hoku tataki. Te Fakaʻosi. Te u falala, hiki, ua, tolu. Te u falala pē au kia, tatau pē ha ʻe hoko mai, poʻuli mo e faingataʻa, te ne tofa pē ʻa e hala. Kātaki hake ʻolunga. Mālō, mou kātaki hifo ki lalo. Fakaʻosi mai pē, Search me, O God. Tau tali ai ke hū mai e toenga. Search me, O God. Ua, tolu. Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Savior, and know my thoughts, I pray. There be South Pacific President, Pastor Maveni Kaufononga. South Pacific Education Director, Doctor Elizabeth Manson. Trans-Pacific Union Mission President, Pastor Charlie Jimmy. Trans-Pacific Union Mission Chief Financial Officer, Fraser Alekevi. Trans-Pacific Union Mission Associate Chief Financial Officer, Elise Napaʻa. Fulton Vice Chancellor, Professor Doctor Ronald Stone. Tonga Mission President, Pastor Fanueli Mataele. And wife, Monuʻia Mataele. Tonga Mission General Secretary, Pastor Sekope Finau, and wife, Tiola Finau. Please all stand for the national anthem. Ke tau lotu. ʻOku māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻAtonai Sihova ʻo e ngaahi kautau. ʻApā Tamai, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Hāʻele mai, hāʻele mai, hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi he pangai ʻo e lotu he houa ko eni. Sihova Sāpaoti, Tataki, Takimuʻa, ʻImanuela, fakamonūʻia siʻemau fakataha ni. Hifo mai, nofoʻia pea ke noa kimautolu ʻi hoʻo ʻamanaki lelei mo e fakatahaʻanga he houa ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Nestled in the heart of the South Pacific, Tonga is a land of rich culture, vibrant traditions, and spiritual devotion. The Seventh-day Adventist Church was introduced to Tonga in the early 20th century by missionaries seeking to share the message of hope, health, and preparation for Christ's return. Over the decades, it has established a strong spiritual foundation across the islands. You are holding Tonga for Christ. My heart is thrilled tonight to see about one-fourth of the entire auditorium baptismal candidate. Today, thousands of Tongans gather every Sabbath to worship, sing hymns, and study the Bible. The church isn't just a place of worship, but a center for community support and spiritual growth. The church also emphasizes holistic well-being through its schools and health programs. These initiatives aim to uplift families and promote a healthier, more informed community. The Seventh-day Adventist faith in Tonga beautifully integrates with local customs, creating a unique expression of faith that honors both tradition and spirituality. Welcome, esteemed delegates, church members, and guests to the 16th Tonga Mission Session of the Seventh-day Adventist Church. We honor the rich history that traces back to the very first Tonga Session, and we are grateful for the journey that has brought us to this meaningful gathering today. May this session strengthen our faith, unity, and commitment to God's mission. Welcome. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lord Maʻafu, kae ʻumaʻā ʻa Lady Maʻafu, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ʻAmusia, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻa Matāpule pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, Faifekau Sēmisi Fonua, kae ʻumaʻā hono hoa. ʻE pehē ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻo e Konisitūtone, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻa Taulaʻeiki pea mo Haʻa Lotu. Tapu ki he Tokoni Palesiteni ʻo e South Pacific Division, Faifekau Maveni Kaufononga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Talēkita Ako ʻo e South Pacific Division, Doctor Manson. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Trans-Pacific Union Mission, Faifekau Charlie Jimmy. ʻE pehē ʻa e fakatapu ki he Chief Executive Officer, Fraser ʻAlekeu, kae ʻumaʻā hono tokoni, ʻElise Napaʻa. Tapu ki he Vice Chancellor, Puleako ʻo e ʻApiako ʻUnivēsiti ʻo Fultoni, Faifekau Toketā Professor Ronald Stone. ʻE tapu atu ki he tangataʻi fonua, pea mo e fefineʻi fonua ʻo e Siasi ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Tautolu pē mei fonua lahi, kae ʻumaʻā foki ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea pehē ki Fisi, kae ʻumaʻā ʻa Tonga ni. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hili fatongia atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea tā moʻoku e faingamālie, ʻi he toʻo e faingamālie ko eni ke u fai ha talitali lelei kiate kimoutolu, ke tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Tautefito ki he ʻEiki Nōpele, Lord Maʻafu, kae ʻumaʻā hono fale, pea mo e fakakoloa ʻoku fai ki he fakatahaʻanga fakakonifelenisi hono 16 ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua mai hotau ʻEiki. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ongo taki lotu ʻoku na fakafofonga mai mei he tēpile ʻa e kau taki lotu. ʻI ai e fiefia pea mo e māfana mavahe ʻi he motuʻa ni ke fakafofonga e Siasi ʻa hono talitali lelei, mālō e laumālie lelei ʻa e feituʻu na ʻi he meʻa mai, pea ʻoku hoko ia ko e fakakoloa hounga ʻaupito ʻaupito ki he Siasi ʻa hoʻomo meʻa mai ʻi he houa ko eni ke kau fakataha ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni ko e konifelenisi taʻu fakataʻu nima ʻa e Siasi ʻAhofitu. ʻOku ʻi ai e talitali lelei, pea pehē ki he ongo palesiteni, ʻoku maʻa kimoutolu kotoa pē ʻa e kau ʻaʻahi, naʻa nau lava mai pē mei heʻetau ʻuluʻi ʻōfisi, pē mei he South Pacific Division, Faifekau Marvin Kaufononga, pea pehē kia Doctor Manson, pea pehē foki ki he ʻiunioni ʻoku tau kau fakataha, tau fakamalumalu ai, Palesiteni, Faifekau Charlie Jimmy, pea pehē Fraser, ʻoku maʻa foki ʻElisi, pea mo Toketā Ronald Stone. ʻOku ʻi ai e lotu pea mo e fakatauange ki he hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina ʻa kimoutolu, koeʻuhi ko e fatongia ko eni, mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he fakatahaʻanga fakakonifelenisi 66. ʻIkai ngata ai, kae pehē foki ki he sekelitali, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga ni. ʻOku ʻi ai e fiefia ke talitali lelei e ngaahi kau hiva ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua mei Niuafoʻou, Niuatoputapu, kae ʻumaʻā foki ʻa Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pea mo Tonga ʻEiki ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Talamonū pea mo e fakatauange ki he hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina ʻa kimoutolu ʻi he houa ko eni. Ke tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻi he lea fakapilitānia ʻa e fakakaukau ʻo e houa ko eni. Wish to acknowledge the presence of the God Almighty in our midst this evening, the creator of the universe. And I believe that we are here just because of his grace and mercy. With a heart full of gratitude and joy, we extend a most sincere welcome to Lord Maʻafu and Lady Maʻafu for their presence this evening. We are honored and more than happy to welcome you in our beginning of the Tonga Mission Session. To our Vice President of the South Pacific Division, Pastor Maveni Kaufononga, and the Education Director from the South Pacific Division, Doctor Betty Manson, and also the President of the Trans-Pacific Union Mission, Pastor Charlie Jimmy from Vanuatu, and our dedicated Chief Financial Officers, and also the Associate Chief Financial Officer, Elise, and Vice Chancellor for the Fulton University, Doctor Ronald Stone. We warmly express our sincere welcome to you all, and especially for your dedication and commitment to be with us here today in the beginning of this 16th session for Tonga Missions. Together we stand united in the mission we entrusted to us to proclaim the everlasting gospel and to nurture one another in love and to serve our communities with humility. As in the Psalms declares how good and pleasant it is when God's people live together in unity. May this gathering be marked by the spirit of unity, wisdom, and renewal, so that every decision and fellowship shared here will glorify the name of the Lord Jesus Christ. We welcome you all in the spirit of Christian love with deep respect and joy. May God's abundant grace rest upon this assembly and guiding us in harmony and purpose with the will of God. God bless. Thank you. Fakatulou atu ki he houʻeiki, pehē ki he kau taki lotu ʻoku mou meʻa ʻi heni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki he tangataʻeiki palesiteni. Ka tā mo ka e faingamālie ko eni ke fakahoko ai hoku kiʻi fatongia ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko hoku fatongia ko hono fakahoko atu pē ʻa e kiʻi talateu ki he ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai. Konifelenisi ʻa e misiona, pea mo e kau taki kuo fili ke nau hanga ʻo taki ʻetau ngāue. Ko e anga e fokotuʻutuʻu hotau siasi ke tataki ʻa e mēmipa ʻe 24 miliona ʻi he māmani fakakātoa. ʻOku nau hanga vahevahe ʻa e maama ko eni ki he ngaahi kupu kehekehe, ko hono ʻuhinga ke malava ʻo taki lelei ʻa e ngāue ʻa e siasi. Ko e ʻulu hotau siasi ʻoku tuʻu ia ʻi ʻAmelika, ʻi Washington, ʻa ia ʻoku ui ko e General Conference. ʻO naʻe fakahoko ʻa e konifelenisi lahi ʻa e General Conference ʻi he māhina ko Siulai he taʻu ni. Pea nau hanga leva ai ʻo fili ʻa e kau taki ʻo e ngaahi division ʻi he maama ko eni. Vahevahe hotau siasi ʻa e division ʻe 13 ke nau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo māmani. Ko Tonga ni ʻoku tau under ʻi he South Pacific Division ʻoku tuʻu ʻi ʻAositelēlia, ʻuli ʻōfisi ʻAositelēlia. Pea ʻi he session ko ē ʻa ʻetau division, South Pacific Division, ʻa ʻi ʻAositelēlia, naʻe fili ai ʻa Elizabeth Lātū Manson, mei he Taina mo Paea ke hoko ia ko e fuofua Tonga ke talēkita ako ʻi hotau division. ʻOku tau fakamālō ki he teu tangata ʻi he kiʻi motu ko Tungua. ʻO tau sio ai ki he ola ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa Pētio ne aʻusia e lakanga ko eni. ʻI he fakataha tatau, ʻi he konifelenisi ko ia ʻa e South Pacific Division, nau fili ai ʻa e kau taki ko ē ʻo e ngaahi ʻiunioni. ʻI hotau division ni, ʻoku ʻi ai ʻiunioni ai ʻe fā. ʻA e ʻiunioni ʻa Papua New Guinea, ʻiunioni ʻa ʻAositelēlia, Nuʻusila, ko e ʻiunioni ko ē ʻoku tau kau ki ai, ʻa eni ʻoku ui ko e Trans-Pacific Union Mission. ʻI he Trans-Pacific Union Mission, ʻoku ʻi ai e ngaahi fonua ai, fonua Pasifiki ai ʻe 11. 11 ko eni ʻoku kau ai ʻa Tonga. Pea ʻi he konifelenisi ko ia ʻa e South Pacific Division, naʻe fili ai ʻa Pastor Charlie Jimmy ke palesiteni ʻi hotau ʻiunioni. ʻA ia ko e faifekau ia ko ē pea mei Vanuatu. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe fili ai e talavou ko eni pea mei Solomone, Fraser ʻAlekevu, ke hoko ko e tauhi paʻanga ʻa hotau ʻiunioni. Meʻapango pē ʻoku ʻikai ke lava mai e sekelitali, ʻa naʻe fili e sekelitali ko e faifekau pea mei Tahiti, ko Pastor Clive Tefatau. Ka ko e kau taki ia ʻe tolu ʻi hotau ʻōfisi. ʻI he konifelenisi ko ia ʻa e ʻiunioni, naʻe fakahoko ʻi he māhina ʻo Sepitema ko ia ʻo e taʻu ni, naʻa nau fili leva e kau taki ke nau hanga ʻo tokangaʻi e ngāue ʻi hotau ʻiunioni. ʻUluaki, naʻa nau fili e tokoni tauhi paʻanga ko ia ʻa e ʻiunioni, ko ʻElise Mafua Napaʻa. ʻE hoko ko e tokoni tauhi paʻanga ʻi hotau siasi. Pea ʻikai ke ngata ai, ka naʻa nau fili ai e Palōfesa Ronald Stone ke hoko ko e puleako ʻi hotau ʻunivēsiti, Fulton Adventist University. Fakamālō ki he taki ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai ʻi he konifelenisi ko ē ʻa e ʻiunioni, naʻe fili leva ai ʻa e kau taki ko ē ʻo e ngaahi misiona. Ko e misiona ʻi hotau ʻiunioni ko e misiona ʻe fitu. Pea ʻoku kau ai ʻa Tonga ʻi he ngaahi misiona ko ia. ʻOku kau ʻa Tonga he ngaahi misiona lalahi ʻaupito, hangē ko e lau ʻa e tangataʻeiki palesiteni heʻene fakalipooti. Pea ko ia ai naʻe fili ai he sesini ʻa e Trans-Pacific Union Mission ke hoko atu pē ʻa e faifekau Fanueli Mataele ko e palesiteni ʻo e misiona Tonga. ʻI pasipasiʻi mai he tangataʻeiki palesiteni. ʻO pasipasi mai pea mo malimali ke ʻilonga ʻoku tau fiefia. Pea ʻikai ke ngata ai naʻe fili ai pē pea mo faifekau Sēkope Fīnau ke ne hoko ko e sekelitali ʻo e misiona Tonga. ʻOku ʻi pasipasiʻi mai. Ko e Tauhi paʻanga ʻe tauhi mai pē mei Fisi kae tokoni pē ʻa Sela mei Tonga ni. ʻA ia ko e anga e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e siasi ki he kau taki te nau hanga ʻo tokangaekina e anga ʻetau ngāue, pea tautefito ki he ngāue ko eni ʻi Tonga ni. ʻOku fai fakataʻu nima foki ʻetau ngaahi konifelenisi ko eni, pea ʻi he tuʻunga kehekehe, ʻoku ʻi ai honau ngaahi fatongia ke fili ʻa e kakai ke nau hanga ʻo fua e ngaahi fatongia. Ko e konifelenisi ko ena ʻa Tonga, Misiona Tonga, ko honau fatongia ke nau hanga ʻo siofi ʻa e ngāue ʻi he taʻu ʻe nima ko eni kuo hili. ʻE kamata e ngaahi fakataha ko eni he fakahoko ʻapongipongi, ʻetau fanongo ki he lipooti ʻa e palesiteni, lipooti ʻa e sekelitali, lipooti ʻa e tauhi paʻanga, mo e ngaahi potungāue kehekehe ʻa e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai pē he ngaahi lipooti ʻa e ngaahi potungāue, ka ko e ngaahi lipooti ʻa e ngaahi vāhenga fonua ʻi Tonga ni. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga, ʻoku kole atu pē ke mou meʻa mai ʻo fanongo he ngaahi lipooti ko ia. Pea ko e kakai ko ena ʻoku mou hanga ʻo fili ke hoko kinautolu ko e kau telekeiti he sesini ko eni, ʻe fili mei ha kōmiti fili, ke nau hanga ʻo fai e ngaahi fokotuʻutuʻu pe ko hai e kau talēkita, ke nau hanga ʻo tākiekina ʻa ʻetau ngāue ʻi he taʻu ʻe nima ka hoko mai. Ko e ngāue mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo tataki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe fakahoko he ngaahi kōmiti ko eni, ke fakahoko hono finangalo he ko e lelei taha pē ia. Ka ʻi he fakaʻosinga, ko e konga mahuʻinga ʻoku kiʻi talateu ʻi he efiafi ni, ko hono fakahoko atu ko ē ʻo taki ʻa Tonga ni, ʻa e palesiteni pea mo e sekelitali, pea hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ko e ngāue ʻoku ʻikai ko ha ngāue ʻoku faingofua, ko e ngāue ko e ngāue fakaʻotua, ngāue fakalaumālie, pea ko e ngāue ʻoku fiemaʻu ʻaupito ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo faitāpuekina kinaua hono fusia e ngāue ʻi Tonga ni. Pea ko ia ʻi he momeniti ko eni ʻoku ou fakaafeʻi e ongo faifekau, pea mo hona ongo hoa ke na meʻa mai ki muʻa ni, pea te u fai ha lotu mavahe ke faitāpuekina kinaua ʻe he ʻOtua, ko hono ʻuhinga ko e fatongia mamafa kuo ui ʻa kinaua ke na hanga ʻo fakahoko ʻi Tonga ni. ʻOku ou kole pē ki he kau ʻōfisa mei he division, mo e TPUM, I'd like to ask that we will just surround them. I'm gonna say a special prayer of dedication for our leaders here in Tonga, and before we will move on with our program. Mou kiʻi tahataha hake pē ki muʻa kae talaki pē kau tama, tuʻu takai hake. Just come around, eh? Kole pē ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi, ke tāpuaha ho huafa, pea fakahoko hoʻo pule ʻiate kimautolu, pea pehē ki hoʻo ngāue. Fakamālō muʻa Tamai ko e ʻOtua ʻofa koe. Naʻa ke ʻikai hanga ʻo tukuange kimautolu ke mau mate ʻi heʻemau ngaahi angahala, ka naʻa ke hanga ʻo fakahifo ho ʻAlo ke ne hanga ʻo huhuʻi kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala. Ko hono ʻuhinga kae lava ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ke hanga ʻo ʻomai kimautolu e kau Kalisitiane ke mau hanga ʻo talaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki māmani. ʻI hoʻo ngāue ʻi Tonga ni Tamai, kuo ke hanga ʻo ui ʻa e ongo tamaioʻeiki ko eni ke na hanga ʻo tākiekina e ngāue ʻi he ʻotu motu Tonga ni. ʻOku mau laveʻi pē Tamai ko kimautolu ko e tangata pē. Ka ʻoku mau ʻilo Tamai he taimi ʻoku ke kau ai mo kimautolu ʻe malava ke mau fakahoko ha faʻahinga ngāue pē te ke ui kimautolu ke mau fakahoko. Pea ne pehē Tamai ʻoku mau hapai hake Tamai ʻa e ongo tamaioʻeiki ni ki ho nima māfimafi. Faitāpuekina muʻa kinaua ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo nofoʻia ʻena moʻui. ʻOange kinaua Tamai ha poto fakalangi, ke malava ke na ʻilo ʻa ho finangalo pea ke malava ke na muimui ai Tamai. Lotua Tamai ho Laumālie melino ke ne hanga ʻo haʻi kinaua ʻa e laumālie feʻofoʻofani, ke na ngāue fakataha ʻi hono fataki ʻo e ngāue. Manatua Tamai ʻa hona hoa ʻoku na tuʻu ʻi hona tafaʻaki, ko e tokoni ofi taha eni ki heʻena moʻui. Pea ʻoku mau lotua Tamai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni Tamai ke ne nofoʻia siʻena moʻui. ʻOange kinaua Tamai ha moʻui lelei, ha mālohi, mo ha loto toʻa, loto fakalaumālie, ke na hanga ʻo poupouʻi ʻaki honau ongo hoa ʻi he ngāue mamafa ʻoku ke hanga ʻo hili ki honau uma. Manatua Tamai e siʻi kau ngāue ʻoku ke hanga ʻo ui ke nau ngāue fakataha. Kole Tamai ke ke hanga ʻo fakatahaʻi kinautolu ʻa hoʻo misiona. Pea tuku ke hoko ʻena taki Tamai ko ha meʻa ke ne hanga ʻo ʻunuaki ʻa hoʻo ngāue ʻi Tonga ni, ke langa ai pē ki muʻa hangē ko e meʻa naʻe hoko ʻi he taʻu ʻe nima ko eni kuo hili. Mautolu takatakai Tamai ko e kau taki mei he tivisiona, kau taki mei he ʻiunioni, kau taki mei honau mau ʻunivēsiti. Pea ʻoku mau tuʻu fakataha mo e ongo taki ni Tamai ke ʻoange ʻemau poupou kiate kinaua. Pea ko ʻemau lotua ē Tamai kinautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ʻeiki ni. Ke mau kau fakataha Tamai hono poupouʻi ʻa e taki ʻa e ongo tamaioʻeiki ni. Fakatahaʻi kimautolu Tamai ho misiona, pea ke meʻangāue ʻaki muʻa kinaua, pea ʻikai ke ngata pē kinaua, ka ke meʻangāue fakakātoa kimautolu. Ke langa hake ho puleʻanga ʻi Tonga ni, pea ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻi he Pasifiki, pea ʻi he māmani kātoa. Ka ko hono tumu Tamai, tuku ke hoko ʻemau ngāue, ke ne kei fakalāngilangiʻi mo fakaongoongoleleiʻi ai pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. The last part of my duty for tonight, I'm gonna do it in English, because really, this territory is under Pastor Charlie Jimmy. He is really the one that is running this program because Tonga is under Trans-Pacific Union Mission. I'm here only to help him, but he is the one that is going to lead out in our program together with the mission president. But they have given me the honor of declaring the session of Tonga Mission open, and so I'm doing it in English because I'm doing it also on his behalf. So it is my great honor this evening, in the name of Jesus Christ, to declare the 16th session of Tonga Mission open. Mālō. Kole atu pē ki he kau hiva ko ia ʻe lōtolu, ke nau ʻomai ʻetau hiva fakafalēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku moʻoni e lea ʻi he pongipongi ʻo e toetuʻu, kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hiva lōtolu, naʻe ʻikai ke u fakakaukau au ʻoku nau toe moʻui. Ka kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Fakamālō atu e hiva fakaʻofoʻofa, pea mo hono ʻave kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi pea fakamālō atu he teuteu lahi tau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻi he lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻi he pōpoaki hiva ʻomi he siasi. Fakamālō atu ki he sekelitali pea mo e tataki mai e hiva ʻe lōtolu tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOku kiʻi fatongia ʻi he houa ko eni to introduce the President of the Trans-Pacific Union Mission. Pastor Charlie Jimmy, his nationality is from Vanuatu. He is from Vanuatu. ʻO Pastor Charlie Jimmy ko e tokotaha eni pē mei Vanuatu. He has been called to ministry back in 2005. And he began his ministry as a local church pastor in 2005. He was also called as the mission youth director in 2006 to 2015. So he's an experienced youth director, one of the experienced youth director in our Trans-Pacific Union. He was also called as a general secretary in 2016 to 2018. And in 2019, he has been called to be the youth director in the Trans-Pacific Union Mission from 2019 to 2020. And from 2021 to 2025, he has been called back to Vanuatu Mission as a mission president. So he has been serving as a mission president in the last quinquennium. And now he has been called to replace Pastor Maveni Kaufononga as the president of the Trans-Pacific Union Mission. He has been educated and went to PAU, Pacific Adventist University, and studied to, and he was awarded with a Bachelor of Theology, and also to Avondale and award with the Masters in Youth Ministry. Pastor Charlie Jimmy, he's got a wife, Jeannie Alekevu, from Solomon and part Papua New Guinea. They got four children, and so one son and three girls. So now we want to welcome Pastor Charlie Jimmy, the newly elected president for the Trans-Pacific Union Mission. And here I want to stand on behalf of the Tonga Mission to welcome you, Pastor Charlie Jimmy, as the president, and he will be our speaker for the opening message this evening. Thank you, Pastor Charlie Jimmy. Kātaki pē kae connect ʻa eni ki he screen. Thank you so much, Pastor Fanueli, for the introduction. Fakamālō he talateu ko ia kuo ʻomai maʻaku ʻi he efiafi ni. The first time I came to Tonga was in 2008, if I'm correct, as the mission youth director from Vanuatu. We took a delegate from Vanuatu to come for the TPUM Youth Congress held right here at Piula. Fuofua taimi ko ē ke u ʻaʻahi mai ki Tonga ni he taʻu 2008, naʻa ku lele mai ai pea mo e kau fakafofonga pea mei Vanuatu ki he ʻapitanga ko eni ʻa e ʻiunioni ʻa ia naʻe fakahoko ko ē ʻi Tonga ni ʻi he taʻu 2008. The second time I came here, and that is last year, to be part of the team, joined the former president from the General Conference, Pastor Ted Wilson, to open the mission office. And the second time I came here as the mission president from Vanuatu. Hono ua ʻa e taimi naʻa ku tūʻuta mai ko e taʻu kuo ʻosi, kei hoko ko e palesiteni ʻa Vanuatu, lava mai he taʻu kuo ʻosi ki heʻetau talitali ko ia ʻa e palesiteni lahi ʻa e siasi, ʻa Ted Wilson, fakataha atu pea mo hono huufi ko ia hotau ʻuluʻi ʻōfisi, ʻa ia naʻe hāʻele mai ki ai ʻa ʻEne ʻAfio ki he polokalama ko ē. And now it's my third time to Tonga to be part of the mission session, but now replacing Pastor Mavini as the president of the Trans-Pacific Union Mission. Pea ko hono tuʻo tolu pē eni kuo ʻaʻahi mai ko e palesiteni ʻo e Trans-Pacific Union Mission, pea ko au ʻoku ou fetongi ko ia ʻa Palesiteni Maveni Kaufononga. I will go on God's mission. Te u ʻalu ʻi he ngāue ko ia ʻa e ʻOtua. Lord Mafu and Lady Mafu, the distinguished guests, the Tonga Mission delegates, and church members who are here this evening. Ki he ʻEiki Nōpele, Lord Maʻafu, ʻumaʻā ʻa hono hoa, Lady Maʻafu. Pea pehē ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, kau fakaafe fakalanga, ʻoku tau kau fakataha he houa ko eni. Pea mo e kau fakafofonga konifelenisi, ʻoku tau kau fakataha he houa ko eni, pea mo e kāingalotu. This theme for this session, it is not a reaction to a problem, to a situation that Tonga Mission is facing right now. Ko e polokalama, ko ʻetau kau fakataha ʻi he konifelenisi ko eni, ʻoku ʻikai ko haʻatau fakafeangai ki ha faʻahinga polokalama ʻoku fakahoko he Misiona Tonga. Beloved, this theme defines who we are as a Christian denomination, and more specifically, who we are as a Seventh-day Adventist church. Ka ʻoku tau ʻi heni koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu, ko hai kitautolu, ko e kāingalotu Siasi ʻAhofitu. These few days that we will be spending here, listening to reports, making recommendations, we will be reflecting on our past. Ko e ngaahi ʻaho siʻi ko ē ʻetau kau fakataha heni, ʻoku tau ʻi heni, ke tau kau fakataha, ʻi ai pē ngaahi lipooti, ʻi ai e ngaahi fokotuʻu fakakaukau atu, pea te tau sio mo vakai ai ki he kuohili mo e anga ʻetau fononga mai. Looking at what we have done and what worked well as we discuss and see how we can envision the future. Tau sio ai ki he ngaahi meʻa naʻe lava fakahoko, tau sio ki he ngaahi meʻa ʻe lava ke fakaleleiʻi, pea tau sio ai ʻe anga fēfē ʻene tokoni mai kiate kitautolu ʻetau hanga atu ki he kahaʻu. It is my belief and my desire that may this week, as we discuss and as we listen to reports and as we make recommendation, may this theme will be the foundation that everything that happens for these few days will align with our focus for this week. Pea ʻi heʻetau fakamoleki ngaahi ʻaho ko ē ʻetau kau fakataha heni, tuku ke hoko ʻa e kaveinga ko eni, ko e makatuʻunga ia ʻo ʻetau ngaahi polokalama ko eni ʻetau hanga atu ki ai. You know, for the last 5 years, we've been dwelling on this theme, "I will go." Taʻu ʻe nima ko eni kuo hili, naʻa tau nofo pē he kaveinga tatau, te u ʻalu. So as we spend these few days together celebrating, fellowshipping, feasting, worshiping, and listening to reports, we reflect in the past. May the past will set the foundation for us to envision and see how we can walk on this theme for the next 5 years. Pea ʻi heʻetau fakamoleki taimi ko eni ʻetau kau fakataha heni, ke tau lotu fakataha, ke tau hiva fakataha, mo tau fiefia fakataha, ke tau sio ai ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he kuo hili, ke hoko ia ko ha ngaahi makatuʻu ke tau langa ai ʻetau fononga ki he kahaʻu. So as we look at this theme throughout the session of this session, "I will go on God's mission," there is a very important question that we need to ask. Taimi ʻoku tau sio ai ki he kaveinga mahuʻinga ko eni ʻoku fokotuʻu he konifelenisi, te u ʻalu, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi mahuʻinga ke tau fai. And this question is, what is God's will for Tonga mission? ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku ʻomai kiate kitautolu e fehuʻi mahuʻinga ko eni, ko e hā nai finangalo e ʻOtua ki he misiona Tonga? God's will for his mission. Ko e hā e finangalo e ʻOtua ki heʻene ngāue? You know, church and beloved, in life we have our own desires, wants, our own convenience, and our own preferences. ʻOku ʻi ai e tui, ʻoku ʻi ai pē foki ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻoku ʻi ai pē foki ʻetau ngaahi totonu, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai he anga ʻetau moʻui, he fononga ʻoku tau fai. And might be for the last year while we are engaging in God's mission, might be in the process of doing church and engaging in its mission, might be, as we reflect, might be in the last 5 years, we are doing God's mission according to our will. Pea mahalo pē ʻi he ngaahi taʻu ʻe nima ko eni ʻoku tau situʻa pē mei ai, ʻi he ngāue ko ia naʻa tau fai, pea mahalo pē naʻa tau fai pē ngāue ʻo fakatatau ki he anga ʻetau fakakaukau. So it is very important as we start this session to ask this very important question. What is really God's will for his church? Ka ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu heʻetau kau fakataha ʻi he fakatahaʻanga ko eni, ke tau fakahoko eni ʻo fakatatau mo e kaveinga ko eni, hā koā e finangalo e ʻOtua kiate kitautolu. In John 6:38 to 40, Tohi ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Sione, vahe hono 6, veesi 38 ki he veesi 40. You can follow me on the screen as I will read. Muimui mai pē kae lau atu pē ʻa e veesi ko eni. We see the gospel according to John. Jesus puts it very simple and crystal clear. Tau sio ki he lave ko eni ʻoku ʻomai he veesi ko eni, ʻoku hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai ha fakakaukau maʻamaʻa mo faingofua, pea toe mahino ange. For I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me. Naʻe ʻikai te u haʻu au pē mei he Tamai, mei he langi ke fai hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo ia naʻa ne fekauʻi au. And this is the will of him who sent me, that I shall lose none of all those he has given me, but raise them up at the last day. For my Father's will is that everyone who looks to the Son and believes in him shall have eternal life, and I will raise them up at the last day. Pea ko e finangalo eni ʻo e Tamai naʻa ne fekauʻi au, koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo ne foaki kiate au ke ʻoua naʻa mole ha tokotaha kae fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Pea ko e finangalo eni ʻo ia naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia fulipē ʻoku mamata ki he ʻAlo pea tui kiate ia, ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. We see in this passage, church, John makes it very crystal clear the will of the Father. Tau hanga fakatokangaʻi he konga tohi ko eni ʻoku tau lau he efiafi ni, ʻoku hanga ʻe Sione ʻo ʻomai ha fakakaukau mahino ke tau sio ki he finangalo ko ia ʻo e Tamai. Everyone who believes in Jesus will have eternal life. Ko ia kotoa pē ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi, te ne maʻu e moʻui taʻengata. And if there is a story from the scripture that we see the will of God clashes with our will, man's will, is the story of Jonah. Kapau te ʻi ai ha talanoa ʻi he folofola ʻe lava ke tau sio ai ki he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua ʻene fepaki mo e fakakaukau mo e fiemaʻu ko ia ʻa e tangata, ko e talanoa ko eni ʻo Siona. We know the book of Jonah is in the Old Testament. Tau ʻilo ko e tohi ko eni ʻa Siona ʻoku ke ʻosi laveʻi ʻe koe. While the book of Jonah is about the Ninevites, it is more about the life-changing experience of the prophet of God. Tohi ko eni ʻa Siona, felāveʻi pea mo Ninive, ʻa ia ʻoku lave ʻo felāveʻi pea mo e liukava ko ia ʻi heʻene moʻui. Especially for Jonah to understand God's will above his desire and his expectation. ʻA e fiemaʻu ko ia kia Siona ke ne ʻiloʻi, māʻolunga ange ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fiemaʻu fakafoʻituitui. When we look at Jonah chapter 1 and verse 2, we see the first calling. Tau sio kia Siona vahe ʻuluaki, vahe 2, ʻoku tau sio ai ki he ui ko eni ʻa e ʻOtua. God said to Jonah, "Arise and go to Nineveh." Talaange ʻe he ʻOtua kia Siona, "Tuʻu hake pea ke ʻalu ki Ninive." Jonah did not obey. Instead, he ran away. ʻIkai ke talangofua ʻa Siona ia, kae hola ia pē mei ai. We see in the story, Jonah had other agendas. He had other priorities that clash with God's greatest concern to save the lost in Nineveh. Lava ke tau sio heni kia Siona, ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi ʻasenita kehe ia ʻaʻana, ʻa ia naʻe fepaki ia pea mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. We see in the book of Jonah, chapter 1, Jonah disregard God's will and make his interest becomes more important than God's will. ʻIkai ke toe tokanga ʻa Siona ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ka ne fai pē ia ʻene fakakaukau mo hono loto, ʻo mahulu atu ia ʻi he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. As we continue to read from the book of Jonah, Jonah chapter 3, we see, for the second time, God said to Jonah, "Arise and go to Nineveh." Tau sio he tohi ʻa Siona vahe 3, ne toe hanga ʻo ʻomi e fakakaukau tatau, folofola ʻa e ʻOtua kia Siona, "Siona, tuʻu hake pea ke ʻalu ki Ninive." With all that had happened to Jonah, when the second call comes, we see Jonah obeyed and went to Nineveh. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hoko kia Siona, ka ko e ui hono ua naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻe tuʻu hake ʻa Siona pea ne ʻalu talangofua ki he ʻOtua. We see, church, there is a repetition from here. God is saying, "Arise and go, arise and go." This repetition of God's calling, "Arise and go," obviously indicates, church, listen, that God is serious about fulfilling his will. Lava ke tau sio heni he talanoa ko ia ʻo Siona pea mo hono fekauʻi ko ē ke ʻalu, mahino lelei ai ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau ʻalu ʻo fai ʻene ngāue. And when God is serious about fulfilling his will and his plan, nothing under the sun will stop God from fulfilling his plans. Ko e taimi ko ē ʻoku finangalo ai e ʻOtua ke tau ʻalu ʻo fakahoko ʻene ngāue mo fakakakato hono finangalo, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he māmani ko eni te ne taʻofi ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻOtua. Jonah chapter 3 and verse 10, we see here. So Jonah went and preached. Tau sio heni he vahe 3 veesi 10, naʻe hoko atu ʻa Siona ke fai ʻa e malanga. Reading from Jonah 3 and verse 10, when God saw what they did and how they turned from their evil ways, he relented and did not bring on them the destruction he had threatened. Taimi ko ē naʻe vakai ai e ʻOtua ki he meʻa ko ē naʻa nau fai, ʻenau tafoki mei he hala kovi ko ē naʻa nau fou ai, naʻe fakatomala e ʻOtua, pea ʻikai ke ne hanga fakaʻatā ke nau lavea ʻi he fakaʻauha ko ia naʻa ne ʻave ko ē kiate kinautolu. We see here, church, this is an exciting news. Tau vakai heni ki ha ongoongo fakafiefia mo ha ongoongo lelei. But it is not an exciting news for Jonah. Ka naʻe ʻikai ko ha ongoongo lelei eni ia kia Siona. We expect Jonah to be happy because of the great harvest. Naʻa tau fakakaukau, tau ʻamanaki atu, tonu ke fiefia Siona ʻi he ola lelei ʻo e ngāue naʻa ne fai, ka naʻe ʻikai. Great results, not just a handful, but the Bible says the whole city repented. ʻIkai ko ha niʻihi pē, ka ʻoku lave mai e Tohi Tapu, ko e kotoa e fuʻu kolo ko eni naʻa nau tafoki pea nau fakatomala. You know, back then, if back then during Jonah's time, if they have social media, Facebook, Instagram, and all that, we expect Jonah to be posting on Facebook because there is a great result in Nineveh. Tau tui kapau naʻe hoko eni he kuonga ko ia e social media, ʻikai ke taʻe post hake ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻo felāveʻi pea mo e ikuna ko ē naʻe fai ʻe Siona. If back then Jonah has Adventist record, he will be writing news and sending to SPD to be put on Adventist record, because this is a great evangelistic meeting, not just a handful, but the whole city repented. Kapau naʻe ʻi heni ia ʻi he siasi, ʻikai ke taʻe ʻave eni ia ki he lēkooti ko ia ʻa e siasi ke tuʻuaki atu ʻi he niusi, ʻi he ongoongo lelei ʻo e ngāue lelei naʻe fai, he ʻoku ʻikai ko ha niʻihi pē naʻe fakatomala, ka ko e kotoa e fuʻu kolo ko eni naʻa nau liliu. But that is not an exciting news for Jonah. We see a man of God reacting differently. Ka naʻe ʻikai ko ha ongoongo fakafiefia eni ia kia Siona. Tau vakai heni ki he tangata ʻa e ʻOtua naʻe kehe ʻene fakakaukau ʻana ia. Jonah chapter 4 and verse 1. ʻA sio ki he tohi ʻa Siona, vahe 4 veesi ʻuluaki. Oh, the Bible put it this way, but to Jonah, this seemed very wrong, and he became what, church? Angry. Sio kia Siona ia ko e hala lahi fakaʻulia ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko, pea ʻikai ke ngata ai, naʻe fuʻu ʻita lahi ʻaupito ʻa Siona ia. If you have time, read Jonah chapter 4, you will see. Jonah said to God, "Take my life from me, for it is better for me to die than to live." Kapau te ke lau hifo e vahe ko eni, he vahe 4, ke hanga fakatokangaʻi ai e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Siona, naʻe lotu pea ne talaange ki he ʻOtua, ke toʻo ʻa ʻene moʻui ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻene moʻui. We see a man of God, we see a prophet of God going on God's mission, going on God's mission with his own expected outcome. He want to see the total destruction of the people of Ninevites. Tau sio heni kia Siona naʻe ʻalu ʻo fai e ngāue ko ē ʻa e ʻEiki, kae fai pē ia mo ʻene fakakaukau pē ʻaʻana ki he meʻa pē ʻaʻana ʻoku ne fiemaʻu. Naʻa ne fakaʻamu ia ke ʻauha e kakai ko eni ʻoku nau talangataʻa ʻi he kuonga ko eni. Church and delegates, as we discuss and as we make recommendation, as we look at the last 5 years and try to improve on God's mission for the next 5 years, the first point that I want to raise from this story is this. Our responsibility is to arise and go, but the result belongs to who? Belongs to God. Ko ia ko e fakakaukau ko ē ʻoku ne hanga ʻo poleʻi kitautolu ʻi he houa ko eni, kāingalotu, ke tau tuʻu hake, pea tau ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ko eni, ka ko e ola ʻo e ngāue, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. How often in our going, how often when we go on God's mission, we go with an expected outcome. We go with our money, we go with our resources, we go with our position, we go and we push our will, we push our desire. We want to achieve God's mission to happen according to our desire, according to our will. Ha lahi e taimi ʻoku tau ʻalu ai ʻo fai e ngāue, tau ʻalu ʻaki pē ʻaki ʻetau paʻanga, tau ʻalu ʻaki pē ʻaki ʻetau fakakaukau, ki he fakahoko ʻaki e ngāue ko eni ʻa e ʻOtua, fakatatau pē ki heʻetau fiemaʻu, mo ʻetau ʻamanaki ko ē ki he meʻa ko ē ʻe hoko mai. Oh, beloved church, if there is a great lesson as a church of God for us to learn from the life of the prophet of God, Jonah, is our responsibility going on God's mission is simply to arise and go. The result belongs to God. ʻOku ou tui ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻomi ko ē ʻe Siona kiate kitautolu ke tau tuʻu hake, pea tau ʻalu ʻo fai e ngāue ko eni. There is this book written by Roger Greenaway, Go and Make Disciples. He made a very powerful statement. Tokotaha ko eni naʻa ne faʻu e tohi ko eni ke tau ʻalu pea ngaohi ha kau tisaipale, ko e taha eni e tohi lelei. This is God's mission. He sends us, He empowers us, and He also produces the results. Ko e ngāue eni ʻa e ʻOtua, pea ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo fekauʻi kitautolu, ko ia pē ʻoku ne fakaivia kitautolu, pea ko ia pē ʻoku ne toe hanga ʻo ʻomi pea mo e ola ko ē ʻo e ngāue. You see, church, what a privilege that God can include you and me, simple, sinful human being, for us to partner with Him for the work of salvation. Tau sio heni kiate kitautolu ko e kau faiangahala, ka tau kau fakataha pea mo e ʻEiki ke lava fakahoko ʻa e ngāue ko eni. But that is not the end of the story of Jonah. ʻIkai ko e ngataʻanga eni ʻo e talanoa ʻo Siona. Jonah 4 and verse 6. Tau sio ki he veesi 6 ʻo e vahe 4 ʻo e tohi ʻa Siona. And the Lord God arranged for a leafy plant to grow there, and soon it spreads its broad leaves over Jonah's head, shading him from the sun. This eased his discomfort, and Jonah was very happy for the plant. Ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ke tupu hake ʻa e ʻakau ko eni, pea ne hanga ʻo fakamalumalu ʻa Siona, pea ʻoku talamai naʻe fiefia ai ʻa Siona, ʻa ia naʻe loto mamahi ʻi hono fakamalumalu ʻe he ʻakau ko eni. You see, church, this next episode of Jonah's life speaks a lot about us as human beings. Tau sio ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Siona, pea ʻoku ou tui ʻoku ne lea mai kiate kitautolu, ko e faʻahinga ʻo e tangata. When things go our way, we are happy. Hallelujah. Praise the Lord. Taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngāue ko eni, ʻi he anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau fiemaʻu, ʻoku talamai kiate kitautolu, tau fiefia pea tau fiefia ʻi he ola ʻo e ngāue ko ē ʻoku tau fakahoko fakatatau ki heʻetau fiemaʻu. When my desires are met, when we flourish, we celebrate, we rejoice. Taimi ko ē ʻoku ola lelei ai e ngaahi fiemaʻu, pea ʻoku ou tui ʻoku tau kātoangaʻi, pea tau fiefia ʻi he ngāue kuo tau fai. But that's not the end of the story. Jonah 4, verse 7 to 11. Ka naʻe ʻikai ko e ngataʻanga ia e talanoa, ʻa tau sio he vahe 4, mo e veesi 7 ki he veesi 11. But God also arranged for a worm. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toe fakatupu mai ha kelemutu. The next morning at dawn, the worm ate through the stem of the plant so that it withered away. Pea naʻe hanga he kelemutu ko eni ʻo kai e fuʻu ʻakau ko eni, pea toe mae hifo e fuʻu ʻakau ia ko eni. And as the sun grew hot, God arranged for a scorching east wind to blow on Jonah. The sun beat down on his head until he grew faint and wished to die. That is certainly better than living like this. He taimi naʻe mate ai eni, pea toe ʻalu hake laʻā ʻo vela, pea velahia ai ʻa Siona, pea ʻoku talamai naʻe pongia ai ʻa Siona ke mate. Then God said to Jonah, "Is it right for you to be angry because the plant died?" Pea naʻe fehuʻi ʻe he ʻOtua kia Siona, "Siona, totonu nai mo koe ke ke ʻita ʻi he ʻakau ko eni ʻene mate?" Jonah replied, "Even angry enough to die." Then the Lord said, "You feel sorry about the plant, though you did nothing to put it there. It came quickly and died quickly. But Nineveh has more than 120,000 people living in a spiritual darkness, not to mention all the animals. Shouldn't I feel concern for such a great city?" He talaange leva ʻe he ʻOtua kia Siona, ʻOkú ke loto mamahi koe he mate ʻa e kiʻi fuʻu ʻakau ʻe taha pē ko eni. Ka ke ʻIkai te ke sio koe ki he fuʻu kakai tokolahi ko eni, 120,000 ko eni ʻo e kakai kuo nau toe moʻui pea mei he poʻuli ki heʻene maama. We see, church, the book of Jonah is about God trying to convert and change Jonah's attitude and his perspective to see beyond himself and see God's purpose and will. Ka tau sio heni ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Siona ʻene loto mamahi he meʻa ko ē naʻe hoko. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. We see in this story, Jonah, he valued a plant, but he hated a whole nation. He valued a plant more than he valued people. Mahuʻinga ia ʻa Siona ia ʻi he fuʻu ʻakau ko eni, ʻi heʻene mahuʻinga ia ʻi he kakai ko eni. A self-centeredness and hypocrisy had blinded Jonah to his mission as the prophet of his time. A self-centered prophet doing God's work while following his own will and agenda. Sio ki ha moʻui naʻe siokita pehē, pea mālualoi, naʻa ne hanga fakakuihi ko ia ʻa Siona ʻi he ngāue ko eni ʻa e palōfita naʻa ne fai. ʻE ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau tatau ʻi heʻetau fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻOtua ʻaki ʻetau fakakaukau, pea mo ʻetau ʻasenita fakaekitautolu. So as we conclude 5 years and looking forward for the next 5 years, the second point, the second lesson that we want to look at from the story of Jonah is, where is our priority? Where is our focus? Saving the lost or the plant? Pea tau ʻunu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻo e polokalama ko eni, mo ʻetau hanga atu ki he kahaʻu, tau fai e fehuʻi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku muʻomuʻa mai kiate kitautolu? ʻOku ʻi fē, ʻoku tuku ki fē ʻetau tokanga? Fakamoʻui ʻa e kakai ko ia ʻoku mole, pe ko ʻetau mahuʻingaʻia ange ʻi he fuʻu ʻakau? What are some plants tonight? What are some plants in my life, in your life, in your family, in my leadership, in your leadership as a local church leader, and in our organization that absorbs all our attention, our time and energy, that we do not see the will of God in saving the modern Ninevites? Ko e hā e ngaahi ʻakau ʻoku ʻi heʻetau moʻui, ʻi heʻetau founga fakatataki ʻoku fai, pe ko e ngaahi potungāue, faʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga puke ʻetau tokanga, pea mo hotau taimi, mo hotau ivi, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava sio ʻaki ai ki he finangalo ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui ha Ninive ʻi he kuonga ko eni. It is my prayer this evening as we commence this session, and as we continue to unpack, other speakers will continue to talk on this theme, I will go on God's mission. May God's will be paramount. Arise and go, but the result belongs to God. Belongs to God. Pea ko ʻeku lotu ia ʻi heʻetau kamata ʻa e konifelenisi ko eni, ke tau fai pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ke tau tuʻu hake ʻo ʻalu ʻo fai e ngāue ko eni, ka ko e ola e ngāue ʻe fakafalala pē ia ʻi he ʻOtua. And if for the last 5 years I am so concerned about saving the plant, my agenda, my convenient, my desire, it is my prayer that we will refocus, we will realign to ensure that God's will must be paramount in my life, in my leadership, in my church, in my organization, so that as we move on into the next 5 years, we will be focused on serving the modern Ninevites. Kapau ko e taʻu ʻe nima ko eni kuo hili naʻa tau tokanga ange pē tautolu ke fakamoʻui e fuʻu ʻakau ko eni, ko ʻetau hanga atu ki heʻetau fononga ko ē ki he kahaʻu, ke tuku ke tau mahuʻingaʻia he finangalo ʻo e ʻOtua, ke fakamoʻui ha kakai ʻi hono puleʻanga. It is my prayer. May God bless us all this evening as we take this message. Arise and go. The result belongs to God. And may we prioritize and make God's will become the foundation of our going and engaging in God's mission. It is my prayer in Jesus' name. Pea ko ʻeku lotu ia ʻi he houa ko eni, ke tau ʻalu ʻi he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻo naʻa tau fai ʻo fakatatau ki he anga ʻetau fakakaukau, ko e ola ngāue ʻoku fakafalala pē ia ʻi he ʻOtua. ʻI he hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, ia mo e fakakaukau ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakaafeʻi pē hiva pea mei Vavaʻu Lahi, ke nau ʻomai ʻetau hiva tuku ʻi he efiafi ni. Mālō. Thank you, choir, for that beautiful song. Kindly ask everyone to rise for benediction. Not our will, but your will be done, Heavenly Father. Into your hands we commit the commencement of the 16th quinquennial session of Tonga Seventh-day Adventist Mission. As we discuss, as we deliberate, as we make decision, Father, and as we envision the next 5 years, oh God, not our will, not our desire, not what we want, but God, please, may your will be done. Oh Father, as we conclude this evening, I pray a special blessing over Lord Maʻafu and Lady Maʻafu. Thank you for their presence. Thank you for their commitment, making time to grace this special occasion of your church with their presence. I pray, God, in the name of Jesus, may your special blessings will go with them as they leave us tonight. Also, the distinguished guests who are here, may God, your special blessings will be with them as they also leave us tonight. We commit our lives now. We consecrate, we dedicate this session into your hand. May you guide and may you lead and may ultimately your will be done. It is our humble prayer in Jesus' name. Amen. ʻIo, fakamālō atu he lava ʻetau konga ʻuluaki ia ki he efiafi ni, ko ʻetau opening ʻetau polokalama. Pea ka hili pē ha ngaahi momeniti siʻi pē mei heni, ʻe fakahoko leva e ʻuluaki pisinisi ʻa e konifelenisi ki hono fili ʻetau selecting committee. Pea ko e kōmiti fili ia ke nau fili e nominating committee. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakaafe ki he kau delegate ke fakapapauʻi ko hoʻo ID, ʻoku ʻi ai e ngaahi lanu kehekehe ai ʻe fā. Ko e lanu ko ia, ko e lanu ia ʻo e sone te ke ʻi ai. Koeʻuhi ke fakafaingofua ʻetau fili ko ia ʻetau kau fakafofonga ki he ngaahi kōmiti ko eni. ʻA ia ko e sone ʻuluaki ko Tongatapu ʻuluaki pē ia, ʻa ia ʻoku kamata ia ʻi Tokomololo, ʻalu ai ki Fāhefa, foki hifo ai ʻo aʻu ki Popua. ʻA ia ko kimoutolu ia e sone ʻuluaki, pea ko e sone ia ki he vahe kolo, pea mo Hihifo. Ko e sone ua, ko e sone ia ko ē ʻo e Tongatapu ua, ʻa ia ʻoku kamata ia pea mei Haʻateiho, ʻo aʻu ai ki Hahake Mamaʻo, Ko e sone ia hono ua. Pea ko e sone hono tolu, ko Vavaʻu ʻataʻatā pē ia, kau telekeiti ko ē ʻa Vavaʻu, mo homou kau ngāue, pea mei Vavaʻu. Ko e sone ia ʻe taha, ʻa ia ʻoku mou lanu pulū, pea pehē ki he sone ko e toenga ko ē hono fā, Haʻapai, ʻEua, Ongo Niua, pea ʻoku kau ki ai e ongo fakafofonga ʻe toko ua, pea mei he ngaahi kamupani. ʻA ia ʻoku ou tui ʻe ʻatā pē kāingalotu ke nau ʻunu atu pē, hūfanga he fakatapu ki mui, kae lava e kau delegates ke nau ʻunu mai ki muʻa, pea ʻoku ou kole pē ki he kau ngāue fakasekelitali, ke ʻomai e ngaahi feituʻu ʻe ʻi ai e ngaahi sone ko eni, ke nofo ai e kau fakafofonga ʻo fakatatau ki he feituʻu ʻoku ke fakafofongaʻi mai. Pea ʻoku ou kole pē ki he niʻihi ko ē te nau lava pē ʻo talitali mei mui, ko e ʻuluaki pisinisi pē ʻa e siasi ko ʻene hili pē ko ia, ʻe tukuange leva e faingamālie ki he vahefonua Tongatapu ke nau tāpuni ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, ʻaki e lipooti ko ia ʻo e vahefonua Tongatapu. Pea ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu ʻetau kiʻi break ʻe miniti ʻe 10, kae fai hono teuteu ʻo ʻetau session ko ia ʻuluaki pea tau toki fakakakato pea mei ai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, moutolu ko ia ʻe ʻikai ke mou toe ʻi heni, ko e fiemaʻu lahi taha ʻa e kau delegates, pe ko e kau fakafofonga konifelenisi ke mou ʻi heni. Pea ko moutolu ko ē ʻikai ke mou lava mai, mou tuli mai ʻe 8 ʻapongipongi, 6:30 ke hoko ʻa e 8, ko ʻetau praise and worship ia, pea hoko atu ai ʻetau houa lotu pongipongi. Ka ʻoku ou kole atu pē ki he niʻihi ko eni, ke mou fakaʻataʻatā ange sea ko eni, kae ʻunu mai e kau fakafofonga ki he ngaahi feituʻu ko ia. Mālō ʻaupito. ʻAli, mai tēpile ʻe taha ki ʻolunga. Te tau ki ʻolunga. ʻIo. ʻAli, ʻio ke mai, ko e tēpile ki muʻa, pea mai ʻū sone ʻo vahevahe. Taha ʻolunga, taha mai ki he kau tama ko eni nofo ai kau tama. Pe ua, ua kau tama ko eni ke nau hao. Peti, hao. ʻAi meʻa lau, ko e meʻa nuku ke nonoa ia pē. Kole pē ki he kau delegates, mou kātaki ʻo ʻunuʻunu mai pē ki muʻa. Ko ʻetau vave ange mahalo naʻa ko ʻetau ʻuluaki pisinisi pē miniti ʻe 10 pe miniti ʻe 20, ʻetau fakakakato ʻaki e efiafi. ʻAi ʻo vahevahe e sone ke nau. ʻE ngā ke ʻuluaki ua tolu. ʻAi mai ha, ʻio. ʻIo, ko e lipooti foki ki he kau delegates. Ko e pisinisi ia ki he kau, mahalo ko e poini pē foki ʻe lahi e ʻunu atu, ka ko e sai pē ke nau ʻunu pē ʻo fanongo mai mei tuʻa. Kae sai pē pau ke lele ia ki he kau delegates, ko e mahuʻinga.